Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Awor si, shona nos ta ei. Un felis anochi pa uni tur aki na Hulanda, un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou. Nos ta piniendo pa nos kuminsá kombersá ku Henko Cicilia, ku ta number kandidato number binti kuater riba lista di Christen Unie. Na es momentonan aki ami ta dirigiendo e programa mand'é pa nos hendenan, pa nos hendenan por subi pa nan wak e programa. Esaki ta esaki ta e link. Si. Ke mende link nos ta manda pa nos hendenan pa asina nan tambe por wak e programa, nan tambe por join, nan por hasi pregunta. Mi ta haciendo esei awoki, mi ta compartiendo e programa ku nos hendenan. Pa asina nan por subi tiki tiki sigur. Bo nos kombersá ku señor Renko Cecilia ku ta number 24 riba lista di Christen Unie. No ta un hende deskonosí, pero tòg mi ta kere ta bon pa nos kombersá un tiki kuné pa asina e duna laga mas hende konosí kuné i duna sigur e speransa pakiko nos mester vota dia 29 di oktober próximamente pa Christen Unie i e number kuater, e number 24 ku ta señor Cecilia. Ora mi mira awor ata el a kai afó bèk, mi ta wòrdu el a subi bèk pa mi tambe por start up, asina nos kuminsá kòmbersá. Bo sa mi sa kos ta kayente pero e programa aki no tin nada di haber ku e kosnan kayente awor aki. E programa aki ta dirigí su mes spesífikamente riba elekshon aki na Hulanda. Si bo nota bon nos ta nos ta mustra un tiki ku nos ta den kurá di den telefòn di poko hende ei abou ya. Nos sa unda nan ta bai, unda nan ta move, ki nan ta hasiendo. Awe ta tin un reunion aya na GMN, dos minister tabata tei, presidente di parlamento tabata tei, ke men di Cosnan ta moviendo pero awor cu nos ta hinca energia den eleccion aki na Hulanda. Ta importante pa nos como yu Kòrsou biba na Hulanda pa nos por haci uso di derecho di voto, nos mester vota pa nos hendenan aki na Hulanda, esunnan cu ta riba lista yunan di Kòrsou ban sostene nan, ban vota pa nan. Kisas un dia nos lo tin un otro representante den Tweede Kamer aki na Hulanda ku ta bini presidente for di nos islanan. Ke men di e petishon na bo, ban vota. Ban vota, ban sostené. Awor ki nos ta bai kombersá ku Henko, ku mi ta bai tende un bei pakiko bo sostené Henko. Ban bo tambe, sostené bo tambe. Ban hasi mustra ku nos biba na Hulanda tei pa asina duna sosten na nos hendenan. Tin diferente punto interesante pa kombersá riba dje. Mas ku klaro e puntonan ku diariamente ta bin dilanti aki den notisia. Nos ta ban kombersá riba dje, pero tambe otro puntonan mas spesífiko ku señor Cecilia, pasobra mi ke pa nos sera konosí kuné awe. Ma den un mòp un tiki tras ta mustrá mi esaki den no ta mi kantor. Aki den ta kantor di hende mafia. Di men di Miami di Guira mòp un tiki tras, keda bini pone nan bèk. Si, ban kombersá ku señor Cecilia. Mi ta wardando e subi, e tabata te awor, pero algu a pasa kuné ku el a baha bèk, el a kai afó. Mi ta wardando e subi bèk. Wak, hende ki mi tin ku manda programa aki p'e pasobra e tin ku subi. E mester, mester, mester subi p'e por ku programa aki si. Ok. Sumamente importante p'e ta den background ei. Wardando Henko Cecilia subi, wardando mi ta bai dale un call un rato asina aki. Wak aki por a pasa kuné. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Ok, awor si nos ta ei. Enko ta ei. Um, nos followers nan a kuminsá ta subi, ke mende nos ta kontentu pa nos por ban kombersá ku señor Cecilia. Enko Cecilia, felis anochi pa bo, kon ta? Felis anochi, Gravier. Uh, mi ta bon, mi ta bon. Abo tambe, kon ta ku bo? Ami ta bon, bo mes sa, siguiendo akontesimentonan polítika e dianan aki na Kòrsou tin nos tur dominá, tin nos tur den un gara ei, pero mas ku klaro manera mi a bisa awor den introdukshon, awor ku nos ta atendé ku esun na Hulanda aki na un rato. Exactamente, exactamente. Pasobra ya, nos ta aki na Hulanda, pero nos ta tene bista i orea ke ta bai na Kòrsou si, i na otro islanan tambe. Sigur, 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 esei ta sigur. Ban pa nos, bo bisa nos ke nos ke sa ken bo ta awe, nos ke kombersá ku bo, nos ke sa dikon tin ku vota pa bo, dikon e skohonan ku bo hasi, por ehèmpel skoho pa ChristenUnie. Pero ban kuminsá primeramente, ken ta Henko Cecilia? Um, Henko Cecilia ta ami, mi ta yu di Kòrsou, nasé na Kòrsou, m'a nase i biba henter mi bida na Buena Vista. Um, manera hennan di Buena Vista ta bisa, kapital di Kòrsou. Esta nos ku nos semper ta bisele. I ya, djenanan eigenlijk nos ta un famia basta grandi di shete ruman. I for di nanan fui Buena Vista eigenlijk na kas, ya nos a lanta den Buena Vista, di mes tur hende konosé Buena Vista. Buena Vista ta un bario kaminda, no ta un bario kaminda tin masha hopi, kaminda ta un bario ku eigenlijk di trahadornan, un bario asta pober i ku tin su su luchanan i tin su kosnan kuné. Pero e nan a lanta sí, pero mi a lanta den un kas kaminda ku tabata tin disiplina. Mi mayornan semper tabata bisa, nos ta pone un dak riba bosnan kabes, nos ta duna bosnan kuminda pa kome i paña pa bosnan bisti, úniko kos ku bosnan tin ku hasi ta studia, bai dilanti, progresá i bira un hende responsabel ku por kontribuí den e komunidat aki. I esei ta lokual ku semper nos tur hasi den nos tur shete ruman, ami tambe. Anto ora ei na un dado momentu mi a kaba mi skol, mi a kaba mi havo, mi a kaba vwo, mi a bin studia na Hulanda. Anto aki na Hulanda mi a hasi un estudio lei na Leiden, mi a hasi estudio lei internashonal. Anto banda di dje mi a hasi fiskalia tambe. Pero semper den mi mi a keda ku mi ke bai bek Kòrsou. Ok, ok. Sí, sí, dus manera mi a kaba mi estudio mi a bai Kòrsou bek anto einan mi a bai traha pa gobièrnu hopi aña, mi a traha hopi aña pa gobièrnu, diferente ministerio, e tempu mi a traha pa Pais Antias, ta tin Nederlandse mi tabata landsambtenaar, mi a traha na ekonomia, Desde un par di aña tambe mi tabata konsehero di gobièrnu, raadsadviseur, na diferente kabinete ku tabata tin, mi a traha ku kabinete Pourier, Eis, Godett, diferente di nan. I despues di un par di aña mi a bai traha den sektor privá na Aruba. Anto e ora ei, ora mi tabata einanan, un dado momento mi a wòrdu yamá for di Kòrsou, pasobra tabata henter e trayekto di struktura estatal a kuminsá kana. Anto e ora ei mi puntra ku mi kier a bini duna un aporte. Anto e ora ei, aquel entonces tabata tin un buro ku yama Bureau Stadkundige Vernieuwingen, huntu ku GB de Wind. GB de Wind, GB Java. GB Java, si, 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 si. Defuntu Julian Larmonie tambe tabata einanan. Si, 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 si. Raul Enriquez, anto huntu ku mi bon amigu tambe, lubida su nomber awor aki. Nos kuater tabata einan, anto nos a yuda e parti hurídiko tambe zet op diferente organisashon. Anto aansluitend despues di esei mi a keda traha ora pa un di e organisashonnan ku mi mes a yuda diseñá i set op despues ku tabata Raad voor de Rechtshandhaving. Anto Despues di un par di aña, m'a muda bin biba Hulanda. Anto ora ku mi ta bibando na Hulanda atrobe, dus ora ku mi tin ocho aña na Hulanda, trahando na Kas di Kòrsou. Eso sei. Laga nos, laga nos, laga, laga mi, laga mi kumpli ku mi palabrashon ku nos ta papia awe di polítika hulandes. Sí, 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 polítika hulandes nos ta papia di awe. Ki bo, ki bo funshon ta na Kas di Kòrsou? I nan mi ta hurista, senior beleids juridisch medewerker, ku men di esei ta mi funshon i nada, si. Ok, interesante. E trayektoria ku bo bo konta hoy di bin studia Hulanda, ora bo ta studiando, bo a pensa ku un dia lo bo ke bin bèk Hulanda? Bo sa no, eigenlijk no, pasobra semper ami tabata, mi ta wende hopi patriótiko eigenlijk. Semper mi a pensa mi ta bin Hulanda, mi ta studia, ora mi kaba di studia mi ta bai bèk mi pais bai traha, yuda, anto mi no ta bin bèk Hulanda. Ma ek sey eigenlijk nunca tabata den mi cabeza pa mi biba bek Hulanda. Pero ya, e cosnan ta bai un otro manera den práctica. Des un dado momento eigenlijk Miami cu m'a bin, mi bisa m'a bin dos bia bek. Un bia m'a bini bek pa mi haci un, m'a bin haci un opleiding pa belastinginspecteur, pa douane. Anto m'a bai bek, anto esaki tabata di dos bia cu m'a bin bek, anto esaki di tres bia cu mi ta bek na Hulanda. Awor aki mi ta bibando aki nan, nos a haci esey den cuadro di famia paso E muchanan ta birando grandi, nan ke bai, nan ke bai hasi nan studio i bèrdat ta bèrdat, nos ta ripará ku hopi di nos muchanan di nos islanan ora nan bini studia Hulanda nan tin problema pa aansluiting, pa adaptashon esei, anto wèri komo famia nos a disidí ta bon ku promé ku haña nos ku den e problema i e dilema ei nos ta bin adelantá ku e muchanan ora nan por aclimatisá, anto stromo dor e ora ei sigui dal bai. Dus, ja, Ok. asina ta bai. Ok, awor, ba, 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 ora mi tene bo ta traha na Kas di Kòrsou, no, na mi, na mi kede bachi normal, pasobra un kos mi sa ku bo ta traha na Kas di Kòrsou, pero nos a bisa nos no ta papia riba, riba lokual ku tin di ber ku nan, pero trahando pa Kas di Kòrsou, bo ta, mi ta imaginá, den hopi kontakto ku polítika hulandes. Bo ta, bo ta den un spagaat, bo tin ku atendé ku Kòrsou, mi ta imaginá, pero bo ta bezig ku atendé ku polítika di hulandes. Bo ta nota un diferensia den forma di hasi polítika aki? Sí, Den bo sa, forma di atendé ku nos ámtenarnan ku tur eseinan? Sigur, sigur, bo sa, bo sa, di mes mi ta atendé ku, mi tin hopi di haber ku mi koleganan i na Kòrsou, na Willemstad, i tambe mi tin ku atendé ku e ámtenarnan i e koleganan aki na Hulanda tambe. I ya, e ta, e ta un posishon úniko eigenlijk, kaminda ku eigenlijk bo ta nèt meimei, Anto di tur dos banda bo tin ku sòru eigenlijk pa e komunikashon, informashon por yega i bai bini. Pero bo ta ripará en bèrdat e manera kon ta atendé ta totalmente diferente. Bo ta mira kon serka nos den islanan, anto ku ta papia di Kòrsou, bo ta mira tòg hopi bia e kosnan ta mas loke awor aki, loke awor aki ta riba un preshon, loke awor aki mester hasi, ta riba esei nos ta hopi bia, no? Kaminda na Hulanda bo ta mira ku ta hopi bezig ta ku planeamentu, aki aki dos aña, aki sinku aña. Bo sa kon? Ke men di esei bo ta mira ta un diferensia hopi grandi ku e planning di nos ta hopi kòrtiku, ta loke ta pasando awor aki, anto na Hulanda nan ta bezig mas tantu ku un un trayektoria mas largu. Sí, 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 mi a komprende bo. E ora ei mesora mi ke bai bèk ku bo promé ku dies dies dies. Si abo tabata por a Abo tabata por a, nan e bisa, drai e periodo aki bek. Tin kos ku bo ta bisa bo sa por ta pa bon pa nos islanan lo m'a konsehá pa hasi otro? Bo sa no, Javier, m'a drai mei den e e e trayektoria di dies dies dies, pero mi tin ku bisa bo no, ami mi mes mi ta un fanátiko di e Antillas eigenlijk. Pasobra Ja. Ja. Paso, lokual ku ami a siña den e añanan i tambe durante e proseso i awor aki tambe nos mi ta mir'el ta ku eigenlijk e struktura no tabata tin un problema, no ta e struktura tabata e problema. Ta e personanan i e manera kon tabata duna kontenido na e struktura einan e kos tabata primi. Bo komprendé? Dus eigenlijk, si mi bai bèk, lo mi kier a bisa, nos no mester a eigenlijk plama Antias for di otro, nos mester a eigenlijk den e struktura wak kon mas mihó nos por atendé ku otro anto kolaborá i traha huntu ku otro. Pasobra awor aki Awendia bo ta mira tur pais ta bini huntu, nan ke traha huntu. E tempu ei a disidí pa habri Antias for e otro pasobra nos no ta kere a traha huntu, nos kier taba no ta nos kier tabata huntu mas. Pero awor aki bo ta wak ku atrobe e islanan tur ta mirando ku eigenlijk trahando huntu ta mas mihó. Nan ta bezig ta buskando otro atrobe pa forma bloke, pa traha huntu, pa bai dilanti. Mi bisa, ya, eigenlijk jammer, pasobra nos ta tin algu kaba ku nos ta habri ku otro, pa awor nos realisá ku eigenlijk loke nos tabata tin ta bon bon. Na mi nabu, na mi duna esnan ku ta wak awor aki un primisia, ni un par di hende bai skirbi bai dje banda, Charles Cooper ta papiando awor aki na un media dje banda nan, nan a logra gara un di nan, pero na mi esnan ku ta sigui nos, bo no tin no di bai pasobra ku E lokual ku e ta bisando awor aki ta ku mijn naam is Haas. E no ta duna niun kos konkretamente di lokual ku bo ke tende. Pero awor e permiso ku mi ke duna abo, en ku aki ratu, mitar di 12 di Hulanda, mitar di shete di Kòrsou, mi ta bai tin un dokumentario chikitu ku Jael Plet a traha relashoná ku dies dies dies. Anto bo ta papiando nèt ma scroll den dje, aki nan mi. Outónomo den Reino. Algun. Net ne potret aki mi mi mouse a para ora ate. Enton mi ta bisa e e mira e tempu aki berdad Antias e cosa aki tabata echt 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 Antias. Mi ke conseha nos hendenan pa mas sabedo um un tiki tempu wak e documentario aki Jel Plet a trae enton djis pasobra nos a menciona awoki mi ta probecha laga nos hendenan Hopi bo, mi mester wak e teatro. Si, e ta e ta sumamente interesante. Mi no paso Um, ami tine como esun pa primicia, pero mi por bisa bo que ta sumamente interesante y mi ta contento mira un hoben asina aki. Um, bo sa, duna informacion concreto, manera mester ta y con e proceso bai. Pasobra nos ta lubida hopi bia con e proceso e a cana y kisas locual cu bo a bisa ey, um, no sa tin mucho pura. No sa tin mucho pura. Ami sigur mi ta convenci di esey cu eigenlijk nos no mester haci asina. Pero ya, no ta tabata tin un ta tin un referendum, a dicidi, a cana e trayecto, dus ya, awor aki un tin modo di haci. Pero bo sa kico si Gravier, mi topi contento cu mi por tabata den e trayecto, cu mi a maki mey, pasobra e cos aki no ta once in a lifetime. Mi ta kere kisa nueve ta maki cos aki dos bia den nan bida. Ta un bia mi ta kere bo ta wak un trayecto asina ki ta pasa cu como hende bo por maki mey. Sí, ami ta tin e honor di ora ku boso tabata na Hulanda kinanan ku henter e delegashon grandi ku a bini ku tur e e miembronan di Konseho Insular um ku ku um ta ki tabata tin un slotverklaring segun mi a wòrdu firmá kinan na Hulanda ku señora Emily de Jonge Lage. Exacto. Tur hende keda sinta pafó warda ordas na largu ta señora Emily de Jonge Lage ku konseheronan so ta paden. Anto Gibi mi ku Gibi a traha huntu na Extra. Epa. Mi, mi conoce Chibi bon. Ora Chibi sali fora, Chibi ta digo kumba kos, Chibi digo mi gevia, tene ki paña kaba, sali Sint Maarten bai Kòrsou, sali Kòrsou, mi por a laba paña, asina ta tin ku bia bai bini, ke mi banda en kaya bo a do pida paña na mi bek. Anto, bo sa, e momento ei pa mi tabata e momento di mas placentero ke trabou mes komo reportero, paso bo tabata papia ora ei off the record, bo tabata mira kon e kos ta bayendo off the record, pero ku e, ku e Palabra na holandes, ku e gedrevenheid ku e ambtenaren tabata traha kuné. Sí, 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 sí. Bo sa, no, e kos, esei tabata, pa mi bisa bo, hopi honesto, e tabata e, e trabou ku mi tabatin mas tantu satisfakshon den dje den ter mi bida. Pasobra nos a traha ègt dediká, nos tabata ta di focus, nos a traha hopi bon huntu, ke mende ku e tabata un, un trayekto, un grupo tambe masha será, nos a traha hopi, hopi, hopi great ku otro. Richard Begina tambe tabata un di nos. Awor mi ta kai nos nou. Sí, Richard Begina. Sí, verdad, verdad. Ban, ban bek un rato aki na Hulanda. Um, ma keda sorprendí algun siman pasado ma yamaron di komi, ey, tin un yu Kòrsou mas riba lista. Kòrsou mas. Henk ku Cecilia mi di no, bo tambo. Mi mira Henk no trabou, apenas Henk ta kombersá. Mi Henk ta mucho, mucho, mucho trankil mi skuba den politika. Kon bin e skoho di bo pa pa join politika aki na Hulanda? Ah, bo sa Gravier, mi ta tin hopi aña kaba ta kontemplá i pensa i wak pasobra mi a traha hopi aña hopi serka di politika. Wanneer mi a bisa kaba mi a traha hopi aña na Raad van Minister na Forti. Den e trabou ku mi tin awor aki tambe mi ta hopi serka di politika. Dus semper mi tabatin interes den politika. Pero bo sa nunka mi no a tribi di di. tuma e paso, pasobra mi ta bisa, ok, un dado momento bo mester ta prepará tambe. Bo no por kana drenta den un kos kurpa abrí, kaminda bo no sa ki bo ta bin ku bo kurpa den dje, anto bo no ta prepará, bo no tin un idea, bo no tin un vishon, bo no sa di ki manera bo ke bai, bo ke bai kani and'é, i vooral tambe bo mester sa kiko ta bai bin riba bo. Bo comprende? Anto mi ta bisa, pa ami mes, ma ta p'esei, awor ki mi a tuma e desishon, pasobra mi a wara rustig, Ora ku mi di oke, mi ta kere awor aki mi tin e sufisiente konosementu, mi tin e bagahe, m'a mira hopi sla kai links i rèks, mi por wak i mi a mira, despues mi bisa oke, awor aki ta e momento mi ta bisa oke, mi ke bai. Bo ta komprendé? Anto foral dor ku aki nan na Hulanda tambe bo ta loke tambe mi a ripará hopi ta ku no tin hopi antiano involukrá den polítika. Anto si bo mira Kuantu influensha polítika tin riba nos paisnan, riba nos islanan? Mi ta bisa ya, ta un buraku, mi ta bisa un dado momento, ok, un hende mester drenta, un hende mester yenele, anto ora e buraki mi a mira ku el a bolbe bin, pasobra el a wòrdu yená un temporada si, mi di ok, bo por para na banda keda bisa por a otro mester hasi otro, pero ok, ki bo mester hasi? Anto ora mi a tuma e desishon, mi di ok, ami mester bai ora ei pa mi pa mi pa mi pone mi mes ora ei disponibel, ya. Osea, bo sa dentro di algun dia mi ke sa mi ta bai tin un sorpresa pa bo den bo mes partido, mi ta laga e kos aki kaba kristalisá pa mi bin duna bo un sorpresa. Ku ta bai tin un yu Kòrsou ta bai tin un posishon basta klave serka bo stan hopi pronto i mi ta mi ta laga bo sa e kos asina leu. Zuiver, zuiver. Mi, mi, mi ta ansioso, mi ta ansioso pa sa ta ken ku mi topa kuné. Bo a bo a join ChristenUnie, kon bini? Bon, bo sa, no dado momento, ora ora mi a tuma e desishon mi ta bisa oke awor ki si mi ke bai bira aktivo, bo tin ku kuminsá na wak promé ora ki partido di mes. Anto bo tin wak kiko ta e kua ta e partido eigenlijk ku kua su base, su normanan, su balornan, loke ta para p'e ta aliñá ku esunnan di bo. Anto esei esei mi a kuminsá eigenlijk. Anto un dado momento mi a kuminsá ripará ku ChristenUnie, mi a yega na ChristenUnie ora ku tabata e partido ku kua norma, balor, loke nan ta para p'e i loke tambe mi ta mira nan ta hasi den práktika, Mi ta bisa, hey, esaki ta lokual ku mi tambe ta para p'e, mi tambe ta kere den. Ku integridat, loke bo a palabrá, bo ta para tras di dje, lokual ku bo ta bisa bo ta hasi, bo ta hasi tambe. Bo sa kon sort di kos di pa mi ta hopi importante pasobra hopi hende ta papia over di bo ta polítiko, pero ami ta bisa bo no ta polítiko, bo ta un hende, bo ta un ser humano. Anto e persona, ser humano ei ku bo ta, t'esei tambe bo ta ora ku bo ta meneer di skol, Bo ta director, bo ta politico, u no ta maak uit. Bo ta como mi Javier, pasobra si bo ta un hende no respetuoso pa cu otro hende, si bo bira un chauffeur, bo ta bira un chauffeur respetuoso. Si bo bira un meneer di school, bo ta bira un meneer di school respetuoso. Si bo bira un politico, bo ta bira un politico respetuoso. Contrali, si bo ta un boef, un ladron, Dan pa si bo director mes. Ki bo ta hasi promé ku bo ta wak paso. Bo ta, sí, bo ta kere mes un kos ei. Exactamente. Entonces esei ta lokual ku ami a mira den den ChristenUnie ku integridat, seriedat, bo sa kon pa ku lokual nan ta para p'e, nan ta hinkié tambe den politika. Entonces esei ta tabata eigenlijk mi motivashon pa mi a sluiten aan serka nan. Ok. Tin puntonan ku pa abo ta sumamente importante ku bo ta bisa shonnan, esakinan mi ke pa nos para ketu riba dje ora nos ta vota. Anto por ta puntonan general, pero mi ta imaginá pobresa, gelijkwaardigheid, gezondheidszorg, enseñansa, puntonan ku abo ta bisa ta importante pa abo pa nos hendenan tene kuenta ku nan ta bai vota. Sigur, sigur. Bo sa Javier, pa ami, ami ta un hende no, mi, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere firmemente den, den enseñansa, desaroyo di hende. Pasobra ami ta bisa mi mes ta un, un ehempel di dje. Pasobra hopi bia no, fe ka, e kaminda fe unda bo a kuminsá òf unda bo a bini, no ta determiná unda lo bo yega i ken lo bo bira. Esei ta un kos, esei ya kaba no, e nos ta papiando kaba, e ta un parti di e parti mental di kaba, edukashon mental nos ta kuminsá yama esei. Bo komo mi Javier? I ami ta un, ami ta bisa mi ta tuma mi mes komo ehèmpel, pasobra mi ta un mucha hòmber di bario di Buenavista, un bario ku nan lo bisa, kisas ora nan mira mi mi ta bisa, e aki no ta bira nada. Pero pasobra mi mayornan a kere di edukashon i nan a ida eduká mi tambe den manera korekto, ami tambe mira e balor i mi tambe a sigui eduká mi mes te ku dia djawe ku mi por bisa ora aki, ya, ken mi ta i unda mi ta pará i kiko mi a logra. Ta simplemente pasobra edukashon. Anto mi ta bisa, bo mester laga. e ku bo situashon ku bo ta den dje tene bo atras, hinka bo den un kuadro. Edukashon ta un ta un ta un instrumento hopi fuerte pa desaroyo di hende pero tambe pa desaroyo di pais, pasobra un pais no kaminda e pueblo ta eduká e ora ei nan ta nan por tuma desishonnan hopi mas sano en general. Bo ta komprende? Esei pa mi edukashon pa un hende ku ta bai vota wak i pone hopi atenshon kiko eigenlijk e partido, e personanan ku bo ta bai vota p'e ta para p'e den kuadro di edukashon. E kos ta hopi Bo ban keda pa un ratu mas na edukashon i nanan. Tin kosnan den bo san partij e programa bo ta bisa bo sa esaki ta resaltá sigur ku ta importante pa bin kambio den sistema di edukashon aki na Hulanda? Sí, bo sa, bo awor aki den na Hulanda bo ta haña bo ku souiso bo ta haña bo ku falta hopi, tin tin skarsedat di maestro. Nos mester bai invertí mas den den maestro, opleiding, hasi opleiding mas interesante pa mas hóbennan ke hasi opleiding, pero mas mas importante ke esei tambe e pago. Wak, Tin cierto ya beroepennan ya ka bisa ku nan ta bisa ya nan no ta interesa den dje pasobra e no ta paga pero e komunidat ta bisa ku nan ta haña ku nan no di paga nan masha pasobra kisas nan no ta balora nan. Por ehèmpel un accountant nan ta bisa ok nan ke pag'é mas tantu pero un maestro di skol ménos pero e punto ta no e maestro di skol no Javier te ta forma no e hubentud, e muchanan ku despues ta bira e komunidat, e pais aki. Si bo no paga nan na drechi no, pa nan no hasi trabou e bon no, ki tipo di mucha i komunidat nos ta haña e ora ei? Ke mende bo mester wak na unda bo ta invertí i aloká tur bo fuentenan, esun finansiero tambe, i bo ta kere e ora ei e parti di edukashon atrobe den nos partido nos ta mira esei, nos ta wak esei hopi fuerte ku nos ta bai p'e ku no solamente landelijk pero tambe regional. Skolnan, vwo, havo, mbo, mester haña bon finansiamentu, nan mester wòrdu fuertemente ankrá pa nan por hasi nan trabou, tantu e mayornan pero tambe tur lokual ku di rondó pa e muchanan por desaroyá. Anto bo ta papia di esei no, anto awor mi a toka kaba e parti mental, pero edukashon di un hende Bo sa, e, e, e ta multidimensional. Bo tin e parti físiko, bo tin e parti emoshonal, tur, tur e parti nan mester bin. Pasobra laga bisa un mucha ku ta bai skol so siña henter ora, henter ora, henter ora, no. E mester tin parti kaminda tambe ta relahá su mes. Mester tin e parti, por ehèmpel, di deporte. Bo ta komprendé? Ke mende tur e kosnan mester den balansa e ora ei. Dus esei ta lokual ku nos partido ta wak hopi serio i ta bai hopi hopi riba dje. Asina mi por sigui bai Javier. Por ehèmpel awendia tin muchanan ta drenta klas ku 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 iPhone. E kos ta desastroso. Bo ta komprendé? Gewoon wèg for di nos partido nos ta bisa ku no, Ora un mucha drenta su klas, e ta bezig ku su ku su skol i su edukashon, e iPhone ei, e smartphone ei, whatever ke tin, e koe ta wòrdu pagá, e ta pone un banda, pasobra awor aki ta ku su desaroyo personal nos ta bezig i mes tin enfoke riba esei. E pidanan aki ta interesante. Bo ban wak un komentario rato sigui di Henry Senior. Bo konosé e aki den kapèla nan ei? Ku mi konosé Henry Senior. Henry Senior ta beisbolista antes na Kòrsou. Awor ki sin por da niun bala mas. No, no ta nada, wèl. Henry ta bisa bonochi ku tur respèt, mirando ku ala derechista ta kohiendo pouta, no ta momento pa vota stratégiko i no emoshonal òf sentimental, dus ban vota partidonan ku por kontrarestá ala derechista. Ki abo lo duna Henry komo tep riba e punto di bista aki? Bo sa no, e e E lokual nan ta yama awor aki strategisch stemmen, ke men di dal bo voto strategiko, ami mes no ta kere den dje, pasobra un dado momento ora bo vota, ami ta bisa semper ami ta vota pa un partido, un persona ku ami ta kere i ku mi tin konfiansa den dje ke ta bai hasi lokual ku ami mes ta para p'e i mi ta kere tambe ku lokual el a bisa e tambe ta bai hasi. Awor, ban bisa mi ta mi ta mi ta vota strategiko, awor Un otro partido, mi no ta bay menciona ningun partido su nomber, pero un otro partido, por ehempel, ta saca 25 voto, ta saca 25 asiento. Asiento, sí. Pero e number, e fe number 15, no, te cu 25, e personanan ey, nan ta bay sinta den Tweede Kamer, nan balor pa abo y loke nan ta bay haci pa loke abo ta haci, para of pensa den dje, ta 0.0. Pero ta mihó bo vota pa esun partido ku kisas tin ta bai saka kuater, sinku voto, pero kaminda bo sa ku e top dies nei ta hendenan ku ta serio, ku ta hasi nan trabou i ku realmente ta para tras di lokual ku abo ta para p'e i traha p'e komunidat aki. Esei esnan ami ta mir'é. Sí, sí. Abo lo enfoká mas riba nos hendenan pa vota pa abo òf bo ta bisa bo sa mi ke pa e otro nashonalidatnan tambe skucha i komprendé pa ki mi ta para i nan tambe vota pa bo? Sí, Gravier. Wak, esaki ta elekshonnan di mes pa Tweede Kamer ku mi ta pa henter Hulanda. Dus e ta poko ironio si mi bisa mi ke pa antianonan so òf yu Kòrsounan so vota pa mi. Bo ta bai pa henter e pais, ke mende pa tur hende. Awor, si nos ta papiando, por ehèmpel, ora un tópiko manera edukashon ku nos ta toka ora e kaba, e ta toka henter Hulanda. E ta toka solamente nos antianonan, pero henter Hulanda. Pero den e parti ei mi por bira bisa si, pero shonnan, loke si ta di atenshon ku nos mester tene kuenta kuné, por ehèmpel, anto esei mi ta papia di eksperensia di kon Muchanan ku ta den edukashon básiko òf middelbaar, pasobra nan ta di un desendensia no hulandes, nan ta wòrdu tratá komo si fuera ku nan no tin kapasidat pa hasi sierto opleidingnan òf no por logra. Anto mi ta bisa, okey, mi ta pará enanan pa tur hende, pa henter Hulanda, pa edukashon, pero mi ta pone atenshon si riba mi hendenan, mi islanan i mi fe unda m'a bini, ku e doló ku ami tambe a sinti, ku mi sa di dje ku nos tur ta sinti, pa pone atenshon èkstra riba esei tambe. Anto asina mi ta mir'el, Javier. Sí, sigur. Eddie, Anker ta number 24 riba lista di ChristenUnie, ke men di esei pa e pregunta ku el a hasi adishonal aki. Bo sa ki tambe mi ke mi ke papia ketu dat esei ku bo, paso hopi bia, paso na Kòrsou tambe nos hende nan por vota. Anto, e, e pensamentu ku nos, segun ami, nos mester hiba ta, ey, si bo vota aya abou nan, bo vota pa nos hende aki nanan, bo tin un bos, si bo logra den Tweede Kamer, bo tin un bos, of, lego ma Tweede Kamer, por ta bo bira un medewerker, bo tin un bos ideanan e ora ey, pa nos hendenan aya abou. Kon abo ta mira esey? E 100% rason bo tin, Javier. Pasobra e punto ta, no tanten ku nos no tin un hende di nos somewhere, un kaminda den henter e e sistema ei, nos no por papia, nos tin ku nos tin ku verwagt i spera numa ku kalke otro hende ta papia pa nos. Bo ta komprende, Javier? Anto esei no por keda paso wak, e ultimo antiano òf ku roots antiano nos tabata tin tabata Yorin Wuite. Pero despues ku Yorin a bai, nos no ta tin un hende mas ku ta papia pa nos islanan i pa nos hendenan. Anto e kos ei ta hopi jammer. Anto e ora bo ta ña bo kiko? Bo ta ña bo ku Hendenan ku segunda mano, tercera mano tin ku skucha, tende i sa pa nan e ora di papia ku nos. Wak, Gravier, un hende no ku ta un miembro di Tweede Kamer òf ta un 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 ayudante di un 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 miembro di Tweede Kamer ta bai Kòrsou kos bia no ka gusta no konosé Kòrsou. Laga nos ta eerlijk over dje kos ei. Sí, sí. Ke gusta, e ke gusta come saté ku batata, no ta siele ke konosé kon nos kultura ta. Ke la bai les di salsa sinku añ, esei tampoko no ta pone ke ta komprondé e doló ku nos ta pasa den dje na kas einan na Kòrsounan ku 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 no tin kuminda, no tin trabou, etsetera etsetera. Bo ta komprondé Javier? Ta un kos totalmente diferente. I ya, ta esei ta lokual ku nos tin ku wak, ku Nos hendenan, nos mes hendenan ku konosé nos dolónan, ku eksperensiá nos dolónan, sa e ora ei i por para pa nos mes e ora ei tambe. Anto ta esei ta lokual asina nos tin ku mir'el. Sí. Tin temanan ku ta hopi interesante pa sa kon abo ta mira nan riba nivel di Reino. Por ehèmpel, nos tin diesinku aña largu ta papiando riba un défisit demokrátiko. Palabra ei den tur ip konto ami komo periodista, tur ip ku nan bin mi ta fregi un tiki mas bisa nan ku ta snoep reisje kos ta paso por ehèmpel ta un dje temanan ku nunka nos no keda kla kuné den den 35 añanan aki. Anto sierto temanan ku nos a keda kla kuné por ehèmpel na sa ku bo ta kòrda un tempu tempu ku señor Wils tabata presidente di òf tabata liderá IPKO un bendito ferry pa entre islanan, al final segun mi ferry a biaha dos biaha, ferry a disparsé tambe. Ta tin ta tin e famoso entre e asunto di duo, ta tin hendenan ku a bin bèk den politika a base di e diskushonnan aki. Al final nos no keda kla ku nan manera mester ta tampoco, pero e defisit demokratiko, kon abo ta mira esei komo yu Kòrsou bibá aki na Hulanda ku ta postulando bo mes riba lista aki na Hulanda? Bo sa Javier, e kos e ta hopi real pasobra E défisit demokrátiko simplemente ta ku aki na Hulanda hopi kos ta wòrdu disidí eigenlijk pa e islanan dor di Tweede Kamer, Eerste Kamer, gobièrnu hulandes sin ku e islanan mes tin influensha òf nada di bisa. Ke men eigenlijk bo ta ña bo ku areglonan, leinan ta wòrdu eigenlijk tumá i despues asta bo ta ña bo nan ta wòrdu implementá, pero eigenlijk Ku abo komo pais no tin nada di bisa eigenlijk den dje. Anto e kos ta gewoon weg, e ta un kos horibel. Ta komportá eigenlijk ku ta bini un lei, un regla pa mi pais, anto mi mes no tin nada di bisa over di dje. Dus dat kan tòg nit. Anto ku, ya, por ta mi por mi por manda un parlamentario, e por sinta kinan un rato den Tweede Kamer, e tin e ta haña dos minuut pa e papia, anto despues esei loke e bisa tambe tin no di tene kuenta kuné, anto ta tuma un desishon numa, anto bo sa di ku manera den bon papiamento ta bisa chup'é lembe numa, nos a sigui dal bai. No, dat kan nit. Mi ke men di e kos ta algu real i ta algu ku mester pone atenshon na dje i mester traha seriamente riba dje mi ta haña denter di Reino pa pa kita e kos ei. Anto, por ehèmpel, si mi wak e ora ei, ya, tin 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 sufisiente estudionan, hendenan ka papia derover, tin sugerensianan. Anto, un di e sugerensianan tabata ta pa duna tur hende den Reino, ke men di tambe nos tin hendenan riba e islanan, e oportunidat pa vota ora ku tin elekshon den Tweede Kamer aki na Hulanda. Ke men ta un kos ku ta posibel, por kambia e kieswet, anto ora ke esei ta por bira posibel, pero ya, te ainda aki na Hulanda politikamente den Den Haag no tin un mayoria pa esei. Si, si bo ta kere nos lo yega na un dia, nos lo yega un dia kaminda ku abo tambe ta vota pa Tweede Kamer akinan. Sí, bos, mi tin esperansa, Javier. Nai bisa asina, mi tin esperansa, anto mi ta spera ku un dia lo por bini, um, ya, e shift of mind ei aki na na Den Haag, anto ku nos por yega asina leu. Bo sa, pasobra na un dado momento nos no por keda drei, pasobra un dado momento bo no por keda drei politikamente den e mesun idea, e mesun struktura, kere ku bo ta baña bo ku un um, un otro resultado. E resultado ta keda mesun kos. Bo mester por kibra ku bo pensamentunan ku bo tin. Anto, laga nos, laga nos bisa komo ta, no tin bia ta vooroordeel tambe, no? Segun nan, of segun Den Haag, Willemstad un por. Segun Den Haag, um, na Philipsburg eh, ta drumí nan ta. Pero mi ke mei konta ta ideanan ironio vooringenomen ku mester kibra ku nan. Pasobra hopi bia tin hopi partido, nos bisa, laga bisa e partidonan derechista, den pasado nos ta tende ki nan ke bisa ta boevenbende tin bon nan, seti ladron, seti korupto. Oh, nan ta bisa bo mustra dede, un dede riba un hende, no tin tres ta mustra riba bo mes. Sí, sí. Awo, realidat ta ku tur kaminda tin korupshon, tur kaminda tin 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 kosnan ku no ta kuadra. Esei no ke mende ku aki nan na Hulanda kosnan ta mihó ku i i i i nan ta mas santu ku seka nos aya na na nos islanan. No, mende mester kambia henter e konsepto politikamente, mester bin un ommedraai kon Den Haag ta wak, mira i atendé ku nos islanan i ku nos hendenan. Ok. Mi ke para ketu rato ku bo riba gezondheidszorg, riba salubridat públiko. Ta un dje otro temanan ku dje sinku aña largu nos a struggle kuné. Bo ta kere nos si nos lanta ku e na nivel di Reino, nos lo por tin un yudansa? Sí, bo sa Gravier, mi ta kere ku sí. Ta algu ku nos ta bringando hopi kuné den Reino pasobra ya, nos sa ku un di e e ya e kostopostonan grandi riba riba presupuesto i pa pais ta e parti di kuido médiko. Anto e ta kosta sèn, e ta e ta birando mas i mas karu. Un dado momento bo ta yega un punto ku bo no por sostenele mas komo pais chikitu, komo paisnan chikitu. Si nos wak masha masha simpel mes, bo bo por kualke di e isla, bo wak Kòrsou, bo wak Aruba, bo wak Boneiru, si si bo tin un sierto malesa, bo tin mester un sierto tratamentu, ki nan ta hasi? Nan tin kaba bo den avion ta manda bo eksterior, pasobra simplemente riba e islanan no tin e fasilidatnan médiko, no tin e ekspertiso médiko eigentlik pa trata bo. Pero awor, si nos kue kuido médiko, no? Pasobra kuido médiko no kos manera ku mi ta bisa e kos ta un un mensenrecht e kos, e kos ta gewoon un un derechi humano básiko ku hende tin derechi di biba, ku hende tin derechi di haña kuido médiko. Si nos kue e kos no komo e e e derecho ei hals'é riba un nivel di di reino, e ora ei nos ta haña haña nos un konsepto ku nos ta bai traha huntu e ora ei den reino. I e ora ei nos ta yaba ku manera tempu di covid. Bo ta kòrda covid, no? Promé kos ku Hulanda ta bisa bo ku no, kuido médiko ta ta kos di islanan, pero tempu di covid, pam! Di ripiente tabata posibel. A manda ayudo, a manda material, a manda hende. Ke men e tabata posibel. Dikon awor nos no por kue lokual ku a hasi temporada di covid, hasiel algu permanente den Reino i asina elevá e nivel di salubridat públiko den henter Reino e ora ei? Pasobra bo no ta bin yabri ora ku. Manera ta papia eerste rangs burger, tweede rangs burger, depende unda bo ta biba, bo ta wòrdu bon bo ta haña bon kuido médiko si òf nò. Pasobra atrobe si mi ta na un di e islanan mi haña un sierto malesa, mi por wòrdu yuda. Pero si na Hulanda si, e kos ei e no gewoon e no ta klòp. Denter di e mesun nivel e ora ei. Anto si nos elevá eigenlijk e nivel, e kuido médiko na e nivel di Reino, nos ta baña ora ku un filter ku tur hende ta haña e mesun trato médiko i kuido médiko ku nos tur tin derecho riba dje. I mi ta kontento ku esaki pasobra m'a yega skibi un artíkulo over dje esei i m'a lansa esei tambe komo un propósito pasobra mi ta kere na un dado momento nos mester por elevá nos mes for di e punto ku nos mes por. Nos mes por huntu komo Reino. No pensa nos mes nos so por komo isla. Nos por huntu komo Reino. Reino, ya, ya. Nos ta logra mas leu, nos ta logra mas tantu. Dus, dus esei mi ta kere mester ta un punto di bista, un manera di mira henter e kuido médiko pero un un punto di bista nobo i diferente. Sí. Ban, mi ke ban rato sini ku riba riba e flyer aki di bosnan. Ja. Anto, a mi was impresión di grande. E primer punto, tuma acción. 100.000 kas nobo pa aña. Invertí den, invertí den paz, pues den ejército fuerte, mas energia berde, construcción i mas negocio. Ban kuminsá ku 100.000 kas nobo pa aña. Sí. Kon nos ta hasi loke ta e temanan ku bo ta bisa aki na Hulanda ku mi ta pasa un dia ku televishon ami ta wak kasi tur notisia ke mi di for di ku bisa kuater ocho tardi mi ta kuminsa wak lokual ku mi a pèrdè den anochi lata ya ku si mi a drumi un tiki tempan anto despues mi ta bin kana kai den esnan di seis ocho ocho aki bandanan aki tur dia bo ta tende over di huisvesting aki na Hulanda mi a mira ku por ehempel un partido kontrinkante di bosnan a bin ku henter un plan Pa sierto kamindanan ku tin awa pa traha menti kas ku masha kome su lider ta bluia dianan ki ta hasta krese nan a krese den peiling pero kon ta hasi logra 100,000 kas aki na riba Hulanda? Ya bo sa na prome na prome luga no for di reino men no for sorry no for di reino for di Den Haag for di rijksregering ta wòrdu pone hopi obstakulo eigenlijk pa kasnan por wòrdu traha. Nan ta bisa ta reglanan ku tur esina, pero eigenlijk kon e obstákulonan ta pasobra si kita tur obstákulonan aki, hasi e e reglanan mas simpel i simplifiká nan, e ora ei tur e organisashonnan ku ta traha, tur e bouwbedrijfnan ku ta traha, nan tin weri nan man liber ku nan por traha mas tantu bibienda i vooral no tin ku bai riba bibienda no ku ta pagabel. Pasobra wak, e hende no Mas bibienda y bibienda pagabel tambe no Javier, ta dos cos. Pasobra bo por traha hopi cas no, di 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 shete shen, ocho shen mil no, pero e hende laga bisa amo comun y coriente e por paguele, e por cumprele? No, bo tin cu traha bibienda tambe cu ta pagabel. Awor e ora tambe si bo tin wak ora bo ta traha mester tin un balansa, ora bo ta traha no ta solamente pa e e esunnan cu tin mas tantu sèn Pasobra bo ta yama tambe kopi spekulashon. Esunnan ku ta kumpra e kasnan mas karu nei, anto pa despues simplemente pa bende nan ku ganashi. No ta esei ta idea. E idea ta pa bo bin ku kasnan pagabel pa e hendenan ku ta nan ta yama e ora ei e middenstand tambe por paga. Anto e ora ei bo ta yama ku un solushon. Dus na promé lugá e reglanan mester wòrdu simplifiká. Vanuit di gobierno na Den Haag, for Den Haag, anto ora tin mas espacio pa traha cas, anto vooral e ora ei tambe pone con e cu mester bin un balansa, mester traha casnan tambe cu ta pagabel pa tur hende, no solamente den e e e e segmento mas caro so, pasobra ta nan tin mas tanto cent ta ta pagando, pasobra por ehempel tambe sociale woningen tambe ta necesario, mi ke men tin hende cu ya simplemente Tin mester di un kas sosial, pasobra, laga nos ta sinsero, Javier, tin hende ta den un situashon finansiero prekario, no pasobra nan ke, pero simplemente e situashon ku nan ta den ta asina. Pasobra un hende por bira malu, un hende por pèrdè trabou. Anto, un hopi kos ku hende no ta pensa, no, un hende no, por ehèmpel, un persona no, ora e yega un sierto edat, e no ta traha mas, su entrada bai atras. Tambe ta un hende ku eigenlijk tin ménos sèn, pero tòg e e ke un bibienda pagabel ku e por biba den dje. Dus tur esei ta faktornan eigenlijk ku ta un ròl ku nos tin ku tene kuenta kuné ora ku bai bisa ku nos ta bai traha kasa I mi a tuma nota, mi a tuma nota si maki den notisias ku mi ta yera òf tanta yera ku Tweede Kamer ke bai. òf nan a pasa un moshon pa esunnan ku ta protestá kontra di konstrukshon, pa e formula pa yega na protestá i bo protesta wòrdu skuchá bira un tiki mas difísil. No pa bai kontra protesta, pero mas bien pa ei, si bo ta protestá kontra di tramento di kas, ta protesta un tiki mas largu, mondi pa bo ta traha bai numa wòrdu bo wòrdu dia yega ku bo protesta yega na. Bo sa kon? Bendi ta purba na ta purba na wak konta, pasobra esei tambe bo tin aki na Hulanda, tin hopi kos ku tin ku wòrdu así, pero kada bes un protesta, kada bes un hende sali, te hasta famoso wolf no pidi diskushon aki na di Hulanda. Ai, ai. Ado, pa kos di wolf ta ya nombre, anto yori no nunca mate mas tampoco. Yori que mate mas. Pero, pero bo sa, nos ta biba den un, un, un pais kaminda eigenlijk expresión Tur hende tin un opinion, tur hende ke ekspres'é. I mi ta e kos bunita si, bo sa, Javier, ku nos ta biba den un demokrasia kaminda hende tin e posibilidat pa ekspresá nan mes liber. Pasobra ami ke makiná mi ta bibando na Rusia, bo ta komprendé? No, ke men esei ta algu ku nos tin ku en bèrdat nos mester ta agradesido na dje, pero en bèrdat tin sierto reglanan ku nos tene mes na dje, pero no asina ku regla ta wòrdu poné pa impedí i ku hende por bai ekspresá nan mes òf por sa kon hasi un demostrashon. Mi no ta kere si ta nesesario. Si tin un risiko, mester wak e risiko adelantá, mi ta bisa kos manera e ta, nos mes tambe mira kiko a pasa na Malieveld último siman ku a pasa aki. Pero si tin un risiko, schat e in, sòru pa tin sufisiente vigilansia pa bo tene kos bou di bou di control. Bou di control, si. Si. Entre papiando den esaki, ora nos a cume sobre parti di ehercito di Hulanda, um, bo ta menciona aki nanan cu mester haci esaki mas fuerte, mester haciele, um, inverti den paz, pues den un ehercito fuerte. Um, ta un tema cu tur dia tambe bo ta dje awor aki awe segun mi a logra yega na un, un acuerdo ey, of a firma un acuerdo den e caso aki na, na, na Gaza. Um, kon abo ta mira invertir den ehérsito? Ami ta, ta mi ta ex militar i mi koi e tema aki ta mas interesante mes pa mi. E, e, mi kier ta mi tin ku bai draai e kos aki om. Ami ta mi otro bia bin entrevistá bo, je pidi scusa. No, bo sa, bo sa ken mi ta manda bo entrevistá e ori. Bisa bo bon. No, no, no. Pero bo sa, um, ya, nos ta biando den, den, den temporadanan gewoon vervelu. Meni tur hende, tur hende sa, tur hende ta mira loke ta pasando na Ukraina, por ehèmpel, ku ta hopi mas serka ku nos ta imaginá i nos por kere. I na un dado momento bo ta mira tambe ku henter e balansa denter di NAVO no ta lokual ke tabata ta. Pasobra ora ku nos tin otro un lider na Merka ku ta pensa otro over di kon pa atendé ku NAVO i den NAVO. I e ora ei bo ta ña bo okey, bo ora ei komo pais bo ta sinti en bèrdat ku hepa, mi ta poko sunú. Bo ta comprende? Si algo pasa en berdad, mi, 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 mi no por defende mi mes. Anto bo ta ya obliga bisa, ok, bo mester eigenlijk di um, prepara bo mes mas leu que posibel pa si algo pasa, a lo menos bo, bo pare defende bo mes. Paso bo no por keda draai na tiempo cos un free rider syndrome, no? Que men di, bo ta lift mee constantemente riba lomba di esun mas fuerte, cual ta Merca, en espera cu si algo pasa, um, e ta sali yuda bo. Pero ya, awor yo estoy esperando ku ku Trump ta riba riba un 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 kaminda ku no, tur hende mester a tene nan mes kason na laira, anto si ta nesesario ora ei, nos ta sali ora ei i duna un man. Pero pa nos, den Reino, e kos ki ta bai mas leu. Pasobra nos tin Venezuela djis ei bou nan banda di nos islanan. Awor nos sa ku Venezuela, señor Maduro tin su vínkulonan tambe ku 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 Rusia, por ehèmpel. Awor ban bisa si kos de kos sali fo'i balansa no, algu pasa ku nos islanan e bounan. Ken ta sali na nos ayuda? Navo no tin obligashon no pa sali yuda e tres islanan e bounan ku ta dilanti e kosta di Venezuela, pero Hulanda si. Ke men Hulanda si mester tin e kapasidat e ora ei, a lo menos pa sali e ora ei dentro di un sierto ku un sierto rapides i sali duna un man i yuda nos. Maske ta preventivo, maske ku pa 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 e e promé sla, pero nos mester tin e e e e forsa ei si. Anto esei tambe nos tin ku wak, ke men no solamente parti europeo pa ku loke ta pasando, pero nos mester wak tambe e bònan e islanan tambe ku ta hopi importante ku nos tin un un ehérsito militar denter di Reino, dus ku Hulanda, pa sali na nos defensa si ta nesesario. Ok. Um, si nos bai e ora ei riba otro tema sumamente importante, e ta mi ta mi ta goza kon e folder ki tin ka den otro, pasobra e tres primer puntonan aki ta nos tin mi ta kalkulá. 4 aña, 5 aña ta pidi nan tur dia aki na Hulanda. Mas energia berde, mas konstrukshon, mas negoshi, pero vooral e parti energia berde aki ta un kos ku mas polítika mes ta wòrdu asina riba dje aki na Hulanda. Si. Bo sa, nan ta papia hopi di energia berde, bo, mi no sigui pensa kon mi ta bai hinka esaki den otro pasobra mi ke kuminsá papia hopi zonnepanelen, pero awor zonnepanelen aki na Hulanda nan, ami ta bisa semper, bo, mi ta papia, mi ta bisa nan a tuma nos hasi kens, nan a tuma hopi hende hasi kens pasobra nan a duna subsidio bisa bai ku zonnepanelen hasi esaki, awor diripiente en bes ku zonnepanelen ta un voordeel, awor bo tin ku paga pasobra bo tin zonnepanelen anto ku bo ta bezig ta generando energia. Awor, den pasado ta mesun kos, nan a bisa bai ku outo eléktriko, kumpra outo eléktriko, subsidio pa outo eléktriko, diripiente ta bou tur kos af. Awor aki bo tin un outo eléktriko bo tin paga mas tantu belasting for di otro añanan ku ta bini pasobra e outo ta mas pisá. Anto mi ta bisa, hey, na unda e balansa ta sinta eigenlijk? Si nos ta bisa nos ta papiando over di invertí den energia berde, e mester un temporada largu, e mester algu ku nos tur ta gosa di dje. No, no por ta asina si ku ta kuminsá algu, anto despues, eigenlijk despues ta bin resultá ku ta algu ku no ta, ku ta bai mas tempu, ku ta algu djis un temporada kòrtiku. Anto si nos wak atrobe, nos ta bai na nos islanan, nos ta papiando ora di energia, ya, nos a sinta einan ku tantu posibilidatnan ku nos por generá energia, ya, nos tin solar, nos tin bientu, nos tin laman, ke men tin tantu posibilidat. Nos tin sushi. Nos tin sushi, eksakto. Mas ku nos ke. Si, tambe porque energia kuné. Si, eksakto. O en bes di laga e kima den un manera asina na mal, nos mester hasi algu otro kuné awor, Gravier. Bo ta komprendé? Si. Dus tur e posibilidatnan ei, ya, dentro, atrobe, dentro di Reino, na Hulanda tin know-how, na Hulanda tin konosementu di kon no ta ponele na disposishon pa e islanan, pa nan tambe por hasi e stap ei. Ta kosnan ku nos tin ku papia seriamente over di dje. Anto no solamente pasobra tin un sierto koalishon òf un sierto gobièrnu, si nos ta para komo Reino habrí pa e posibilidat ei, anto ora ku e gobièrnu kambia diripiente lokual a palabrá òf lokual ta posibel no por mas. No, nos no por atendé asina ku otro. Si nos tin afsprak, nos ta bai huntu den Reino pa bai pa energia sustenibel, energia bèrdè, nos ta plamele over di 30 aña, nos ta keda mantené na dje, maske kua gobièrnu ku bin òf kambia aki na Den Haag. Asina nos tin ku bai. Esei signifiká ku nos mester hasi un otro un nos forma di deal ku Den Haag, Den Haag deal ku nos, nos mester traha riba e kos, nos mester tin un laso segun ami mas stabil ku Den Haag, no na kada un kambio di gobièrnu. Bo sa mi ami tin un rider ku mi ta nombre ta semper bai ora kambio di gobièrnu, semper bai esun ku sinta di bisa esun promé no ta hasi trabou. Ongeacht di mesun partido, den sierto frasenan sin ku nan mes sa, nan ta bisa ku esun promé no ta hasi trabou. Awor si nos ta ban tin un bon laso ku Hulanda, pasobra Hulanda semper. Sa, bo tin 100% rason, Gravier. Sorry, mi di duna bo rason, pero jammer genoeg, bo tin rason. Anto, eigenlijk e no mester ta asina, bo sa? No, no. Pasobra, wak, ami ta bisa, mi punto di bista ta ku e gobièrnu ku tabata tin promé, el a traha algu. El a pone un basis. Ta tin algu. Awor, dikon nos no ta kuele sigui kuné? Dikon mester bisa ku nos ta para kuminsá di nobo? Dikon nos ta bisa nos ta kibr'el anto nos ta kuminsá tur tur di nobo? No tin nodi. Mi ke mende kos di no ta kapital bo ta bisa vernietig asina tambe. Bo ta kibra relashonnan, bo ta kibra goodwill. Mi ke mende e kosnan aki anto bo sa no un dicho hulandes ta bisa: "Vertrouwen, dat komt te voet, maar het gaat te paard." Pa build up relashon i pa build up konfiansa no ta tuma tempu. Pero una bes ke bai no ta tuma tempu otro, e ta bai masha lia, no ta tuma tempu pa por bouw op. Anto e kos ta kos ku nos tin ku wak komo islanan no, pa nos keda invertí den dje. Maske kon e bientu drei i bira, nos mester keda ku nos enfoke kiko ta importante i e puntonan di lansa pa nos islanan. Anto keda focus riba dje. Los for di diferensia di opinion, diferensia polítiko. Kiko pa e pais. Ta importante. Importante, sí. Esei nos tin keda wak. Anto esei nos tin keda bai pe. Anto bo sa no, um, uh, si mi, mi mes ta eerlijk, si mi wak, por ehempel, um, denter di, um, denter di e islanan ku tabata Antia, bo ta mira ku sierto islanan e kos ta mas fuerte ku seka otronan. Bo ta mira ku e gobièrnunan ku ta sigui sí ta sostené maske ta un parti di lokual ku esun promé a bou òp pa sigui kana kuné. Anto seka otronan bo ta mira ku nò, no no por ku drenta, nan ta laga tur kos bai òf kuminsá tur di nobo. Anto ya e kos ta gewoonweg funesto. Ya. Ma bo, esei ta un otro punto. No akabá bo? Pero bo sa, nos tin keda invertí sí den nos relashon ku Den Haag. E kos ta hopi importante, Javier, Javier, pasobra ya, nan ta e parti di mas grandi di Reino i kon ku nos nos bir'é, kon ku nos lor'ele, nos tin ku drai huntu ku otro. I si bo no tin e bon relashon i bo no tin e bon komprondementu ei, e ta bira mas i mas difísil pa bo logra ta afspraknan, bo logra bo metanan konkreto. Esei ta masha, esei ta masha simpel. Ja. Den eh, den recta final aki nanan, en área mencioné mas ariba, mi di mi ta ward'é pa na final. Rechts, links, awoki bo ta bo ta tende masha pisá mes dianan aki na televishon aki na Hulanda. Programanan ta stempel esun otro ku e programa ei ta links, e e omroep ei ta rechts, kiko ke men di. Anto ami ta gusta sinta wak eigenlijk e honestidad Den kada un omroep ku nan ta laga bo mira klaramente ki ki banda nan ta, pero bosan komo Christen Unie, kiko nos por konsiderá esei? Rechts, links, unda unda nos por konsiderá ku bosan ta pará? Bosan nan ta bisa nos ta midden. Pasobra nos semper nos ta buska e verbinding. Nos ta buska eigenlijk, nos ta wak e topikonan ku nos ta haña ta importante I den e kuadro ei nos ta wak kon ku nos por traha huntu ku tur hende. Maak niet uit ku nan ta bin di links, di rechts, ariba, djabou, no ta hasi diferensia. Ta bai pa eigenlijk kiko nos ta para p'e, nos ke logr'ele, anto ken e ora ei den e kuadro ei huntu ku nos ke join pa logra e meta ei. Ta esei hopi bia nos ta wak. Anto e ora nos no ta wak kiko ta links, kiko ta rechts. Di mes tin sierto kosnan ku nos ta bisa okey, nunka nos no por bai di akuerdo ku nan, di kua di sierto banda ku nan bini kuné, pero ya, ta asina nos ta para eigenlijk den dje. Anto tin ta bisa Chris mi no ta links, otro ta bisa no ta muchu rechts, pero ya, ami ta bisa simplemente nos ta un partido di prinsipio, anto ta base di esei nos ta gober nos ta hasi nos trabou, anto si nos haña un chèns di goberná nos ta goberná tambe. Dus ya. Um, tin partidonan ku bosan a sluit uit ku bosan ta bisa no esakinan lo mi no traha ku nos lo no traha ku nan. Um, si dado kaso mester forma un koalishon próksimamente. Bo sa si, ma nos lider polítiko ta señora Bikker. Um, ma lees un entrevista kuné, anto el a bisa adelantá ku um, PVV ku um, Forum ta un dolor di kabes, anto ku nos no ta bai e direkshon ei ku nan. No. Pero voor de rest, tur otro opcion ta abrí. Tur otro opcion ta abrí, ke men di e dos, e dos hoofdpijnnan ei si. No, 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 no. No, no, no. I mi ta eens ku esei tambe. Franco i eerlijk, mi ta eens ku esei tambe. Oh, oh, bisa nos dikon, laga nos, laga nos tende di bo banda dikon. Um, wak, cierto pensamentonan ku ta bini for di e skina ei, ami simplemente mi no por, mi no por uni mi mes ku nan i un dado momento, wak, nos ta den e pais aki huntu. Komo hende, komo ser humano, anto bo no por kuminsá na diversifiká i ekskluí hende a base di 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 pensamentu, di di religion, fe unda nan a bini. Anto bo sa kon simplemente krea un polarisashon kompleto den pais ku ta trese na desunion, desòrdu i i aktonan kontra di lei. Fe ora komo un pais bo ta instiga sort di kosnan asina ei, mi ta kere no, e no ta, bo no ta digno, ami ta bis'é e manera, bo no ta digno e ora ei pa goberná e pais aki. No, pasobra wak, nos mester wak bon, nos mester siña di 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 pasado, historia. Anto, bon, antes mi ta bai middelbare skol, mi ta gusta geschiedenis mashá, i Wak, Segunda Guera Mundial tabata di aña 40 pa 45 ofishalmente, no? Pero Hitler, no, a kuminsá fin aña 33 bin ariba. Ke men di e tabata tin dies aña, mas ku dies aña ke tabata preparando, hasiendo i e tabata haña e e espasio pa el a krese, pa el a yega, kana yega na e Segunda Guera Mundial ei. Anto mi ta nos tin ku siña for di sorti kosnan asina aki, anto no laga sierto pensamentunan i stromingennan bo sa kon dominá den e pais anto hiba nos un sierto direkshon. No, mi no ta kere esei ta bon. Sí, esei ta sigur. Anto e ta duidelijk mi ta kere lokual bo a bisa aki, ki ta motibunan ku bosan lo no trake dos partidonan i bo opinion mes tambe riba dje. En ku nos ora a bula bai. Asina, Gabriel. Ai, ai. Kon, kon bai e programa bai? Ei, tremendo, tremendo. El a bai hopi lie. Um, uh, nos a conversa um, uh, tremendo. Ta manera kos tambe ku bo ta sintá dilanti di otro den bo kantoor aki, om. Mi ta men hopi relaxed, anto e tópikonan ta hopi interesante. Um, mi ta Nami, kere nami, nami, bai. mi buska un problema. Bo tin ku invitá mi na bo kantoor mi dal un kòfi. No? Ta bon, ta bon. Ta bon, Gravier. En como sa ki bete así, dunami, dunami un, un, un dos semana nos te bole conversación bien más. Ora elección más cerca, laga nos bole palabra atrobe, nos te bole conversación bien más, anto así nei, um, toch sigui stimula hendenan pa bay vota, scoge pa un yu di Kòrsou, sostené un yu di Kòrsou, un mucha Buena Vista, meneer mes a splika, un mucha ku a lanta den un kas kaminda ku no ta tin hopi, pero tòg a sabi di forma su mes i bira e hòmber ku e ta awe, ku a nifiká hopi pa, a nifiká no, ku ta nifiká hopi pa pais Kòrsou tur dia, bibando aki na Hulanda, dus mi ta kere ku ta bale la pena pa nos hendenan sostené bo. Danki Grafier, danki pa e e tempo den bo programa, danki pa bo pa bo sosten y manera nos a bisa semper servidor, nos ta pa sirbi pais den tur ora, tur momento, bo tur circunstancia, no ta haci diferencia. Sigur. Um, danki na abo pa e tempo, danki pa e confiansa. Um, laga nos bisa ora y aki dos semana nos bin bek. Bon, ok. Bon. Wow. Tur hende, Thank you. pasa Ciao. feliz anochi. Ok. Ok. So nos a conversa awe cu um, señor Henko Cecilia. Achi ba dentro laat. Ba dentro laat e meneer ta... Oh, una mi wak. Mi tin cu pone aki segun mi. No, aki tampoco. Kinan. E meneer Cecilia ta un, un beleidsmedewerker na Casa di Kòrsou. Dus nos a bisa fo'i trempan ku nos ta papia riba Casa di Kòrsou. E ora ei pasobra nos tin ku respetá su profeshon. Nos no ken kere den ningun dolor di kabesa achi ke men di p'esei nos no a yega na e topiko enanan. Eddie abo a pidi pa lokual ku ta gando na Kòrsou mi nek ta ámtenar en ku ta ámtenar ke men absolutamente no bo sa ku mi ta protegá nos hendenan 100% riba tipo di momentonan. Si bo ke sa kos di Kòrsou Eddie puntra ami. Ami ta bisa bo lokual ku tin e ora ei aya na Kòrsou. Segun ku nos tabata bezig live ei mi por duna bo ku um, e reunion ku ta tin aya na GMN, Charles Cooper, Pick, Brown Bill, um, Monte, sun no e parlamentario, sun consejero y tambe señor Jackson tabata hunto na GMN, anto manera por a spera Charles esun ka sali papia ku prensa despues, anto den programa mas e pregunta ke wak e ora e bounan, Ora nan a bisa mi ki tin, mi di ku nan ki e ta bisa, mi ta live. Ta nan di ku mi, mijn naam is Haas. Esei ta lokual ku Charles Cooper a bisa pa nos hendenan sa. Awor di ki mi ta bewak e grabashon, ta wak ki parti nos por usa di dje di lokual ku el a bisa konkretamente. Shownan, danki bosnan a sigui nos, danki bosnan a sigui e programa aki tambe. Mas ki ratu, Mariela ku Andrei nan tin nan tin Spectrum, anto manera mi a bisa kaba, awe nos tin un kos grandi, pasobra mi ta di 12 di anochi ku ta mitar di shete di Kòrsou, mi tin e honor di estrená un dokumentario ku Jael Plet a traha relashoná ku dies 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 pais Kòrsou. Ami a gusta e kontenido masha masha hopi mes. Jael a tuma su tempu hinka e kos aki den otro huntu ku su team aya na Kòrsou, anto mas ku klaro ta un honor pa nos por estrená esaki awe mitad di shete di Kòrsou. Banko Sentral kompartí pa Kòrsou i Sint Maarten. Aki rato sobrá. Ki rato ta bini sobrá, mitad di shete di Kòrsou, mitad di 12 di anochi aki na Hulanda. Wak-e, i laga nos tende bo opinion despues kon baña informashonnan ku señor Plep a kompartí. Ey, shornan, danki boso a sigui ku nos. Mañan meinta ami mes lo ta ei bèk shetor di meinta den Vroege Vogel. Chao!